Ejenana nabirata ijo ikoto jo ayen akwap na otitiŋoro naci. Aswam kon ipu etukisio ikoto jo aitiŋauno otitiŋoro naci. Ejarana mam erai naka. Ejara ŋin mam erai nakon. Irai oni kulepek icut edarak konye moi eomuna lope. Papa neke iraja ilipikana. Akwap na ipu ikiraria. Konye mam kere eputosi kekiror ka Yesu, karai da ejok etuŋanan adepari nuce, konye mam ekiror ke eputosi ŋol la Yesu, ekiror la Parao. Mam ajokin eyoŋito karai da Muhammad, mam ajokin ekerete kokiror ka Yesu, akwenyit imudukio kokiror ka Yesu, aŋaleut adeka kokiror ka Yesu, anyout iŋwalasi ka ŋun da luican, araun asabara kirara Yesu ejok aima. Hi, my name is MC Akela, and of course, we are live here at Public Gardens, and tomorrow is a great day. I hope you really enjoy the vibe. Being tomorrow, the 2nd of September, we are clocking to another month, but I want to say, Sharat, it's a blessing to have Amoding Faith celebrating 20 years in the music industry. She's a powerful woman. She's a great person putting a show at these Public Gardens. We only recognize big people putting shows, but Amoding Faith has made a name. Amoding Faith has become one of the phenomenons in the country. I think we should celebrate Amoding by tomorrow. As you can see, people are organizing for tomorrow. The stage behind there is for tomorrow. So you should come, tell your friends, tell everyone about Amoding Faith. We have to celebrate Amoding Faith in this town. We have to celebrate the music industry. We don't want to waste time. The whole Soroti city, we are on fire tomorrow. Just be ready, be okay, because tomorrow is fire. Amoding Faith celebrating 20 years in the music industry. I told you, as I'm going to welcome her, we are going to have something that is so critical to introduce that Amoding is a strong woman. So Amoding Faith, you're most welcome to the show. Say something to your fans, say something to your people, wherever they are, because tomorrow is going to be something on fire. Yes, Amoding Faith, you're most welcome. Thank you so much. Thank you, yogabere kere ateker na Iteso. Ija so ne ainumunum ageun ainumunum ikar 20 kopani Osoroti Public Gardens. Ija so kau euta aiduk ekosi stage, lijauno oni moi, ainumunumia ikar 20, kote cabi kosia ijo, orai sound ŋesi ŋon, orai alights kesi ŋun, ŋesi ijari so ne, sukunyute esi kere diokona, opotu enumunumata ikoku Iteso, opotu enumunumata amina na Edeke, asianut na Edeke, otoma aijar wok, opotu enumunumata Teso. So, Amoding Faith ŋin ebala kwain, ijo ijai kiŋa, osokoni, ai moi, bala bera aswam, come we celebrate Amoding Faith, because erai ibore itegelikina aberu aŋar ibore nepikaina, kwap tebere nekera boys na kere. Amoding Faith bere bon, moi eoŋ da ajai moi ne. So ijeni kiŋa mora apesur, Kamswahili, ka Street Boys kere, kore sida buneri youth. So ajai kere acera mak just lailo, kes da moi they are going to be performing on stage lopelo. So, big man. Yes. Akoro ŋalimbe, you're most welcome. Thank you so much. I'm called Success Music. I'm known Success Music. I'm known by my trademark, Awoo! Success Music. Are you representing Alien Skin? Awoo! No, that's my own. This kind of arrangement has never happened before, by the way. Mama, our mother, we respect her. Amoding Faith, she has broken the yoke. So it's something so beautiful to celebrate. We are here. Let me tell you, don't just miss, because it's going to be so massive. It's going to be so powerful. People are going to be blessed. We are ministers. We are not just these people that come to entertain, by the way. Baka be mwako kutomo yanya. So who are you to miss Amoding Faith concert celebrating 20 years? So I'm getting more of them. Koŋa jenu be nyomo yebasa expectations for tomorrow. What do you expect for tomorrow? So big man, you're most welcome. Thank you, thank you, thank you. I really feel the vibe. Kapana jano amoy. I'm very ready. That is so great. Yeah, my name is Enoch the Servant from the Servant Family Music. Jaine pene Teso ne. Yeah, it's from here, Tesore. So nyomo moy, are you ready for tomorrow? Because Ikapita joŋo kopani. We have been here from morning, jaite mono kina anyun bapara na moi. It will be a day of blessing that will bless your lives. So moi kapana moi jo. I'm very ready. Kapana ŋon noi katuŋa lo Serere ŋora potu kero yautu lwede kasi nare jaŋaleuni. Gospel music is full of life. As we are celebrating, be dodum alachakino. So akoŋ amoi kesi, epote kesi alimu baka ejai le baka upcoming artist. Ecuma nesi lo. Ecuma lo. Imo eduomo akwap, pupunete mo esak Imanu on the stage. Konye ka kere area Emmanuel. Imanu. Lo buyo limbe. Imanu. Ekore kiro labeit. Elabeit erai area Emmanuel. Area lo limbe Imanu. Imanu lo stage. So imo uta inumunum ikar 20 lu Amoding Faith. So ijai nepepe kira nesi, ikora inu bon be Teso gospel music epupun moi. Ebo. So Imanu down ebala be jabunere moi. So moi stage, I hope besa ini Imanu moi jo stage. That is so great coming from different people saying about tomorrow we are celebrating a biggest show tomorrow. So that is for today. You can call me MC Akila, remain Akilo the girl, and of course you can get me wherever. We are the best. Behind the camera is Lucky Eddie, and for now I want to say let's take a look at it. Everything you'll get to enjoy tomorrow being the 2nd of September. We're celebrating 20 years of Amoding Faith. Keep it locked.